Tarik, tarik. Iya, digoyang lagi. Iya, dikomen lagi. Bersama dengan Abang empok encang encing enya babe. Hey, ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Oh oh, di like, di komen, di share. Hey, dipencet loncengnya ampe meletet. Habis malam teman-teman jangan lupa. Oh oh, di acara DPR saling menyapa. Oh ya, penuh humor, penuh canda, penuh tawa. Iya, atensi dikirim pasti dibaca. Ini lagi dari malam dibacain Bang Sabar. Awas, mulai lagi. Abang empok encang encing enya babe. Iya, ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Oh ya, di like, di komen, di share. Iya, dipencet loncengnya ampe meletet. Pe meletet, pe meletet, pe meletet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tia Septiana. Saya Sabar Bokir. Saya Jejeng. Saya Boyo. Saya Mukhtar Kelana. Saya Bang Andi Masul. Masih di YouTube Baba Mandra di konten DPR menyapa. Sebelum kita lanjut, Ya. saya mau ngingetin. Jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share ke teman-teman yang lain. Ya. Ini kita sambut yang punya DPR menyapa. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam, Neng. Alhamdulillah pada sehat kan ya? Sehat. Doa kita nggak siang nggak malam, cuma kita minta diberi kesehatan. Amin. Karena kesehatan itu sesuatu yang amat sangat mahal harganya. Amin. Nggak bisa dihitung kesehatan kalau udah diberi kenikmatan. Karena harapan semua itu jaminan paling nikmat adalah sehat. Amin. Maka dari itu ya sekalipun dengan situasi yang tadi sempat kita udah mejeng-mejeng masang alat di luar, tetap namanya hujan kita kagak bisa Kagak bisa, berbuat apa-apa. Kita pindah kemari lagi, jangan sampai kehujanan supaya acara ini tetap berlangsung. Benar. Karena kita udah janji sama saudara-saudara kita yang ada di mana aja ini. Betul. Malam ini kita bakal nongol lagi. Iya. Ya temen kita juga kapan atau saudara-saudara kita yang ada di mana aja kapan udah lagi pada nungguin. Betul. Iya, iya. Nah, di samping itu juga terutama kita salam buat saudara-saudara kita, terutama tadi yang tadi udah nyampe kemari dari keluarga besar Ki Sungsang, Ya. dari Abah Usep, Abah Usep. beserta istri Istrinya. dan juga saudara-saudara kita yang lain mungkin ya buat Aji Atim dan keluarga Ya, yang Bandung. sehat. Amin. Dan belum lagi Amin. saudara-saudara kita yang ada di Jawa Timur maupun di Jawa Tengah, Ya. terutama buat sepuh kita, terutama orang yang kita hormati, Butet, Bapak Butet Kertajasa. Ya. Bapak Butet itu seniman sejati. Semoga Bapak Butet selalu diberi kesehatan. Amin. Panjang umur. Amin. Amin, amin. Limpahkan rezekinya. Amin. Amin. Beserta keluarganya. Amin. Ya juga Marwoto, Bapak Marwoto itu juga sahabat kita. Ya. Kirun, keluarganya, ya Tesi, Benar. semuanya teman-teman kita yang dari daerah Wetan itu mudah-mudahan selalu diberi keberkahan. Amin. Amin, amin, amin. Karena terus terang aja jujur gue juga nggak bisa nyebutin satu persatu karena jumlahnya yang nggak sedikit. Banyak. Terutama buat Mandor Saat juga. Yeah. Juga kurang sehat tuh. Dia lagi kurang sehat ya? Iya. Ya kita doain biar cepet sehat, Tadi dia ngomong, panjang kan. umur. Karena dia juga merupakan salah satu sesepuh itu. Sepuan, sepuan. Sesepuan lah. Iya, Sesepuh. Sesepuan mah lu Tuaan dikit maksudnya rada tua. ya, sesepuh aja nggak bertaruh jahat amat dia ya. Kesepuhan. Romanya kagak boleh aja. Gitu. Ya, Saat enakan sesepuh, dikit. Sesepuh, sesepuh. Nah ya sama Bandar Sapi siapa tadi? Leleng. Leleng. Leleng dia Amu tuh biasanya mah kemari ya. Iya, kita doain juga buat Entis, Isna. Tisna Maulana. Ya. Semoga dia sehat. Sehat, amin. Amin, amin. Panjang umur. Amin. Dan di samping itu juga terutama buat Haji Beri Prima Oh iya. yang di Bandung. Iya. Iya. Dia juga resep sama ini. Iya. Mudah-mudahan dia sehat. Amin. Amin. Sama si Anu lagi yang suka kemarin mulu sama dulu siapa namanya? Yosep Pungan. Yosep, ya Yosep. Yang teman-teman kita pada di sana Udah dulu. ompong Ya. Udah ompong. Ya tua kapan. Nah, itu aja mungkin terutama yang ada di sini pada sehat. Amin. Ya, biar keluarganya juga pada sehat. Amin. Anak-anaknya juga pada sehat. Amin. Biar sekolahnya juga pada mulus. Amin. Biar lulus. Amin. Biar berhasil. Amin. Biar sampai S1, S2. Kalau perlu selagi masih ada S terusin aja dah. Ya S apa kayak gitu ya. Ya, mudah-mudahan lah siapa tahu anaknya Boyo jadi insinyur. Amin ya rabbal alamin. Sama. Sama orang tua boleh cuman pas-pasan sekolahnya, kalau bisa pengen anak mah jangan sampai. Amin, amin. Semua orang tua juga pengennya berhasil, anaknya juga lebih daripada orang tuanya. Amin. Ya itu aja kali Bar ya. Ya. Tolong sampein saudara-saudara kita yang mungkin udah lama banget ini, udah pengen banget disebutin, udah lagi pada mangap di depan HP-nya masing-masing. Ya, sabar. Ya. Sabar. Iya, tolong dah disampein ya. Silakan ano yang paling mudaan gitu. Sampai paling muda. Oh, dia. Paling Siapa? muda. Bisa. Paling muda gua. Dia termasuk bintang tamu, bintang apa? Bintang 7. Silakan baca. Ya, sahabatku, saudaraku dimanapun Anda berada, ketemu lagi dengan Eke. Iya. Namanya Eke. Iya. Dari Andi 1111. Langganan. Banyak banget sih. Iya, 1 sampai 4. Dari Andi 1111. Ya. Assalamualaikum Bang Haji Mandra. Waalaikumsalam. Selamat malam, Lombok Timur hadir. Wah. Lombok. Orang Lombok. Lombok kalau Lombok. Buat abang sehat selalu. Amin. Pengen beras nih dari DPR. Iya terima kasih. Nah. Fans beras. Iya nih dari Aris Saripudin. Aris Aris Saripudin. Saripudin. Assalamualaikum Bapak Jaka Nusantara. Kok Bapak Jaka ini? Assalamualaikum habis. Salah ini. Assalamualaikum Mbak, maksudnya begitu Mbak Mas Assalamualaikum Mbak, ini dari jajakan Iya. Nusantara. Assalamualaikum Mbak Jajaka tuh gitu Mbak ada komanya nih soalnya dia. Kagak dikomain bisa. Udah lagi dari awal. Enggak kena ini. Ulangin. Assalamualaikum Mbak. Mbak. Ya. Ya. Jajakan Nusantara DPC Cibitung. Ah iya betul. Langganan. Bekasi hadir. Iya. Salam langganan. Baru Abdol. Ini baru Ya, bener ya, nih. ya. Berat. Iya. Nah, dari Orang-orang mana lagi Cibitung nih? itu ya? Ya. Dari Syahril Magfiro. Nah, Sahril Magfirah. Nah, viral. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Dan keluarga, salam dari saya dari Tangsel, Bang. Oh, Tangerang Oh, Selatan. Tangsel. Tangerang Selatan. Ya, dari Tangsel. Makasih, makasih. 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 Ya, suruh pada Ya. pada komen dah, pada komen. Suruh pada kita YouTube Baba Mandra ya. Ya. Udah. Orang dari Tangsel itu ya? Ya, Ya, udah. Tangsel. Ya. Ah, kembali kepada cowok yang paling handsome. Dari mana? Lihatnya dari mana? Ini lihat dari sini. Kaget dah. Enggak, sebegitu nyinggir giginya enggak rata. Ya aja. Ilah, orang yang ngomong jangan anu, jangan dia ngarepin diri orang gitu dia. Ki Maut mau baca ini. Mau baca si Ceto baca. Siapa namanya? Ki Maut. Ya, ya. Maut bukannya saudaranya Enjo. Ini dari Jax TB. Wow, Jack TB. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Joglo hadir, Mbak. Orang Joglo. Pokoknya sukses selalu seluruh kru DPR menyapa. Amin, terima kasih. Sehat selalu Joglo. Nah, iya. Joglo. Ini ada lagi dari Roa Bontot. Roa Bonto. Langganan, langganan. Langganan juga Ya, ya. ini saudaranya Bang Haji Masdur, Ragunan menyapa. Jangan, bar, bar. Jari, Ulangin, jari, Bar, ulangin, Bar. jari. Lo bagaimana sih? Takutnya kunyuk kali. Biarin aja. Ya. Kalau dia Dia bacanya bener apa enggak? enggak, dia bapaknya kunyuk. Aduh, pada sirik Oh, kayak. iya. Iya. Kakak. Iya. Kakak. Iya. Dia emang saudara anu dia saudara dari Ari-Ari. Hari-hari orang beranak. Iya. Ada lagi. Iya, siap. Ini dari Adeyanda. Ada ya. Ada. Anak gua kali. Bukan. Bukan. Terus ya, tadi mah anaknya cuma ambil doang kita. Untung tadi pagi chatting dengan dulu sama Wasabar. Lah, Nah, iya. kalau malam ini ada DPR menyapa. Oh iya. Sih benar. Nah, Nanya itu. dulu. Ade Anda. Iya. Ade Anda orang mana? Iya orang sini orang Jantung. Iya. Pokoknya setiap Kamis jangan pakai nanya lagi. Oh, Iya. nanya lo tadinya. Habis bisa diimbokin apa berelot setiap Iya, banyak yang pada nanya emang. Pada nanya, Bapak. kita naikin postingan. Oh, Pada- iya. Pokoknya setiap Kamis jangan pakai ditanya lagi. Iya. Lihat orang, Hajar lihat aja orang tuh. ganteng. Nah. Iya. Iya. Kakak tahu aja. Iya. Ngapa Jejeng dipanggil sama sahabat kita anjing dengernya. Iya. Bedanya berapa tahun itu? Ini dari Sobur Rasul. Sobur Siapa? Rasul. Sobur, Sobur Rasul. Rasul. Iya. Pondok Gede hadir, Bang. Salah Pondok Gede. Gede. Makasih, makasih. Sobur. Ya, Ya, makasih. Iya, ayo. Iya, kembali lagi bersama saya Calo Tanah Gagal. Iya. Bukan. Julukannya calo tanah gagal. Untung dia bilang calo tanah gagal. Bagaimana kalau dia bilang anu Bandar Dongdot. Ya, baca ya, baca, baca. Iya. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Yo. Dari Aung Al Ikhwan. Au. Alung kali. Aung ada komanya nih Aung. Aung Al Ikhwan. Al Ikhwan. Dari Cipinang Besar, Selatan Cipinang hadir. Besar. Oh, Ya, ini terima biasa. kasih. Oh, jalan, jalan. Cipinang Besar. Dia ngucapin nih Mbak nih. Iya. Semoga Idul Adha tahun ini berjalan lancar. Amin. Minta doanya Bapak. Iya. Saya dapat amanah untuk menyembelih hewan sunnah kurban di Idul Adha. Iya. Amin. Terima kasih. Iya, syukurlah. Lah, belum diantarin satu lagi. Siapa? Ini, Apa? Sapinya. ini dia. Apa gua? Kambing. Mau di sebelah juga. Ya, dilanjut. Sabar udah diceplok, Ya, dia lanjut. tinggal motong doang dia. Dilanjut dari Himawan Moreno, Mbak. Ya, Oh, langganan. Himawan Moreno. Ya, ya, langganan. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Apa kabarnya? Baik. Semoga Bapak Haji dan keluarga serta para kru sehat selalu. Amin. Salam hormat dari anak Matraman Dalam. Oh, Langganan. Matraman. Matraman mau ngomongnya iye. Iya, saudara saya ada di sono. Iya. Ya Bu Ida sama Mbak ini. Kemana Haji? Iya. Sehat, sehat. Ya, iya. Ye. Gua ngapa ngeliat ngomong sabar sama Sama, sama. Ngeliat Deh, sabar nama tenggorokan. saudara di Matraman. Sabar gua ngeliat sabar tenggorokan gua kenyang aja. Oh, saudara lu emang ada yang di Matraman? ya? Ada lah. Siapa aja itu? Ada. Dari Teh Surip. Kan Cisurip orang sono. Matraman. Cesurip. Iya. Engkong lo. Iya. Cesurip, cesurip. Engkong lo. Cesurip. Ini anak-anak Amanat nih, ama engkong pakai manggil engke. Iya, nggak ngaku bener ya. Nggak ngaku ini anak durhaka dia nih. Cucu, kualat lo. Engke panggilnya. Engkong. Engkong. Kong. Pada mere ya Bing ya. Marah. Udah, jangan kata pape. Jangan kata pape. Mere, mere. Ya, dilanjut. Lanjut. Ya, Dari Epa Sapitri. Epa Sapitri. Makanan juga nih. Iya, Jepara hadir. Oh, Bang. Jepara. Jepara. Salam Jepara. Jepara itu terkenal dengan ukiran kayunya. Iya. Iya. Dilanjut Ya, dari Ilena Lucy. Ilena Lucy. Ilena Lucy, Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Garut. Nama kita sama, Mbak katanya. Namanya siapa? Namanya Mandra juga. Katanya Namanya Mandra juga. Lah. Si. Lah, deh. Namanya sama ya. Lah, namanya sama lu berisik. Itu yang kayak di Ciputat. Oh. Bapak Manda namanya sama, namanya Manda juga tukang tahu. Iya benar. Tapi mending bar orang. Bener. Ini bener dia. Mending orang ya. Lah iya. Berarti tiga udah ya. Lah bener lah daripada bapak lo. Lah apa? Iya. Lah bapak lo di anu di Satu. Anuan di Pondok Melati ya? Iya, Pondok Melati tikungan. Iya. Lah masa bapaknya kan bokir? Iya. Kiri. Ini bukan anak. Ini bukan itu. Diri kan anak Lah gua mah lah, alhamdulillah asal nama Mandra sama orang. Iya, orang. Lu bapaknya dia lagi sedang ngetopnya dulu. Iya. Ya enggak, belum ngetop ke masuk ke film. Cuman waktu itu zaman itu masih laris. Iya. Laris di panggung ke panggung. Iya. Kiri. Gua naik zaman masih pakai sepeda. Iya. Bodong pakai sepeda, bapaknya dia pakai sepeda, bapak gua juga pakai sepeda. Iya. Main. Berhenti. Terus Dijegat sama nogrek. Iya. Habis nogrek pindah pergi. Ada orang, bokir. Itu nenek-nenek. Iya. Set. Bodong nyaut. Hebat lu bokir. Udah dikenal di mana-mana. Iya. Bokir. Hebat. Lah, bayangin. Lah nenek-nenek yang jarang nonton topeng jarang nonton. Iya. Tapi kenal lu bagaimana? Iya, bapaknya dia dari kagak tulak pinggang ke tulak pinggang gitu ya. Oh. Iya. Wah, udah dikenal. Nah, gitu. Bokir. Iya tuh. Siapa ya? Bapaknya tahu. Dia yakin dia nih. Biasanya ngomong biasa-biasa, gue ngomong pakai dia siapa ya? Dia. Iya. Dia. Bokir gitu. Lagi lama ada anak anjing. Dia dari situ. Anak anjing. Iya, anak anjing. Jangan bandel. Mainnya jauh-jauh lagi. Coba ya. Lah kiri. Kiri. Anak anjing. Anak anjing. Lu bapaknya dia malu mah, diledekin sama bodong. Buset kagak sangka bokir. Udah bodong. Lah hebat. Lah iya, hebat dari mana? Lah lu jadi nama anak anjing. Tuh, yuk. Ya, dilanjut lagi. Tuh. Itu sebenarnya bukan manggil anak anjing. Itu yang punya itu ada orang kaya, om-om. Om. Apa sih? Ah, lu gua nyaksiin. Lu ada gua belum. Emang anak anjing pisan? Gua anak anjing. Anak anjing. Anak anjing. Ah, Lah kan lu belum. Lah dia belum Oh, ada. tadi ini bapaknya aja mungkin begitu banget bapak mungkin. Siapa ya? Iya, siapa ya? Kita katanya anak anjing, sialan banget. Siapa kayak namanya anak Kabar. anjing? Anjing. Bagus. Bagus itu. au. Sampai kesel sih. Nek, katanya, anjing lu namanya siapa kayak jangan gua pisan. Saking ngetop itu. Itu dari siapa tadi namanya sama gara-gara sama itu? Itu nama orang Garut ya? Nama orang Garut. Namanya nama sama. gua. Ah, namanya Mandra Garut dibilang. Mandra Garut. Bagus. Ano, yang katanya tukang tahu juga sono. Emang sampai gua periksa KTP-nya. Itu sama saya bisa. Bukan dia. Lu namanya bener Mandra, Pak? Iya. Ini kalau kagak percaya katanya KTP saya lihat. Lah bener nama Mandra dia. Tapi tahunya enak. Taunya enak bener. Tapi itu mah kan nama orang. Orang itu anjing. mah. Bukan anjing itu mah. Itu mah anjing. Ke kiri kan? Kiri. Top itu bar. Bagus, Top Bang. itu. Itu belum masuk Bapak TV. belum kenal bapak saya kan? Wah, kenal kan dikenalin. Enggak, bapak saya bukan itu, ganti. Siapa? David. Tidak David giginya nonton. David giginya nggak ada yang nongol. Itu gigi lagi action. Variasi. Iya. Lu keser kagak hilang. Oh, emang orang pada degik, Bar, sama bapak lu suka gue denger di mana-mana emang bapak lu suka dijelek-jelekin aja. Tapi emang- gue mah, hah? Lah dia mau ngejelek mana jelek dewek. Tapi jelek. Gue belain lu, Bar. Nah, ini. Bapak lu katanya jelek dewek. Iya. Lah, itu bukan belain itu mah. Itu mah mengiyakan. Iya kan? Lah itu bukan belain. Salah dah gua. Tenang aja ya kayak kita ya. Iya, iya. Ya, ayo. Yo, Oke, dilanjut lagi. Iya. Ini dari sahabat nih Baji. Nah. dari Atet Jakaria. Wah. Siapa? Atet. Haji Atet, yang wajib menjawab adalah Mutar. Iya. Ini dia bilang, "Wih, makin mantap. Mantap." Mantap. Ini programnya katanya. Kata Haji Atet. Kata Haji Atet, durasinya tambah ngapa sampai sahur. Saik tuh katanya. Kita orang muda. Nah, iya. Atet asal mangap aja kali ya. Aja. Lah kalau sampai sahur mesti bubusan. Mana? Katanya mau ke sana. Sini. Sini. Sana. Mana dia? Kesini. Sini. Iya, lagi sibuk. Lagi sibuk kayaknya. Dia kan dikit lagi mau promo. Oh, yang Mumun. Mumun iya. Besok giliran gua. Nggak tahu tuh Haji Atet kapan gilirannya. Iya. Gua rasa filmnya udah lecek baru. Rahasia. Ah, garang-garang itu tunggu orang lecek. Kagak, dia memang rada terakhir. Jadi filmnya udah nggak tayang pisan. Ya. Udah disuruh nongol dia. Ya, apa sih? Filmnya saya puter udah. Film yang jadi betul. Haji Atet, salah buat keluarga. Biar pada sehat ya. Ya. Ya, jangan lupa tuh primer, gala primer. Ye. Ye, bawe. Iya, iya. Bawe sapi aja deh. Iya. Dikempel-kempelin. Iya. Kumpul-kumpulin. Kumpul-kumpulin. Kempel-kempel. Lanjut, Haji Atet. Lanjut, ini dari Lembur Kuring. Nah, lembur kuring sorangan. Tuh lagunya ada tuh nih. Ini katanya hadir Mbah Haji Mandra. Eh. Dari Mat Leoni, dari Karbela Setiabudi Jakarta Selatan. Ya. Lah, iya. Setiabudi lagi aja, Bang. Ya, Ya, juga itu. cakep. Semoga Mbah Haji Mandra selalu sehat. Amin. Terima kasih. Iya. Selanjutnya dari Dimas Marlianto. Dimas Marlianto. Nah, hadir lagi nih Bapak Mandra Terima kasih, Dimas. dari Pamulang. Eh, Orang Pamulang. Pamulang. Sehat-sehat ya, Mbak. Amin, Bisa amin. bersyukur terus. Amin. Amin, Terima amin, kasih. amin, amin. Oke, lanjut Ya. dari Farid Adianto. Farid Adianto. Heeh. Penggemar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Faridnya sering banget nih nggak pernah nggak absen. Iya. Ciganjur hadir. Orang Ciganjur. Ini Ciganjur. Nah, semoga Baba dan keluarga juga kru sehat semua. Oh, amin. Doain lu. Amin. Ini katanya nih Baba duduknya jangan di depan mobil, ntar ketubruk katanya gitu. Nah, dia. Ini. Lah gua duduk di mana? Lah orang-orang di sini kagak dikata apa-apa. Ya, Oke, lanjut. ya. Ini dari Ari Saripudin. Ari Saripudin. Nah, Assalamualaikum Baba. Waalaikumsalam. Jajakan Nusantara DPC Cibitung Bekasi nonton. Iya. Nonton, Nonton. Nonton. nonton, nongol. Nonton ya. Ya. Bukan nonton. Orang baca kan dengerin. Habis. Udah. Dah. Silakan. Saya Silakan. ya. Sebelumnya lu ada dari Fahrul kali mau salam-salam dari Oh, iya, yang boleh. keluarga di Cianjur. Sama nama mertua lu? Ibu Nia. Ibu Nia. Dunia. Nia bininya Eko kan? Bukan. Nia itu punya gede adat. No, Rusman, buat mertua lu, Mbak, Man. Ibu Sri. Ya. Buat Iya. buat siapa lagi? Udah. Iya. Oh iya nih, Mama Nani bilang dari Haji Hulaifi, Pak Haji Amin. Salamin ya katanya. Iya, Haji Amin. Heeh, Pak Haji Amin. Iya, Haji Buat Amin. mertua saya. Ya ilah, Udah. Jangan dia, jangan. Lagi udah kagak ada lagi. Mertuanya kagak ada. Mertuanya udah kagak ada lagi juga jangan dengerin. Bukan kirain dia, udah jangan. Lah lagi mertuanya mana? Perempuan asal gitu. Lah, lah. Lah yang ada aja ngajok. Dia nggak tahu ceritanya sejarah dia loh. Kakaknya malah tawa aja. Tuh. Ya. Kembali lagi dengan saya. Mertua saya kan nggak boleh. Ini dari Anggi Channel. Anggi Channel. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Nama saya Anggi Wahyudi. Anggi Wahyudi. Sering dipanggil Anggi. Anggi. Anggi Wahyudi sering dipanggil Anggi. Ya. Iya. Dari Lampung mau kenalan nih sama Bang Mandra. Oh, orang Lampung, Wan. Lampung. Lampung, Lampung. Lampung. Selamat malam Lampung. Lampung. Iya, terima kasih yang ada di Lampung. Salam buat keluarga yang ada di sana. Ya. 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 Ya, dan ada lagi dari Ahmad Mugeni. Ahmad Mugeni. Bapaknya kali Mugeni ya. Enggak, kayak bapak temennya. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Semoga keluarga Bapak Mandra sehat selalu. Amin. Rukem Tambu. Apaan? Rukun. Rukem di mana Rukem ngomong siapa? Rukem. Rukem Tambu. Rukem Tambu. Rukem Tambu apa sih? Selalu kali. Tambun nggak ya? Kali. Rukem. Rukem Tambun. Tambu ini mah tuh. Kurang N ya. Iya, itu. Ya udah, Rukem Tambun ya. Emang susah kalau bibir begitu ngomongnya emang. Eh, ntar lama-lama gue colok lu. Nggak ngetiknya memang dia. Emang kurang udah kan dia. bukunya ada. Buang dia, Nggak bisa buang dia. baca. Kita ngeliat udah. Iya. Udah gerah. Emang orang dia emang rese banget Ya, loh. jangan didengerin. Ntar dadak gue jadi saksi ya. Jangan dengerin, udah baca terus. Ya. Si, neraka. Ada lagi? Boleh. Dari Muhammad Marjuki. Oh, Muhammad Marjuki. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Lama tak hadir nih. Ya. Hadir kembali Juki Pulau Gadung kembali menyapa. Oh, Juki Pulau Gadung. Pulau Gadung. Iya. Juki. Juki pemain suling. Juki ya. Hah? Iya. Beda. Di sana minta lagu apa? Lah, iya. Dia mau kotak ayam. Terus Ada lagi? Ya lagi. Dari Aleta Kinara. Hah? Aleta Kinara. Dari Tasikmalaya hadir. Eh, Tasik. Halo, orang Tasik. Atur Sama nama. namanya tuh. Aleta. Halo, Aleta. Aleta. Baru nih, Aleta. Iya. Atur nuhun ya. Semoga Bapak Mandra sehat selalu. Amin. Terima kasih. Dar. Ya, orang ganteng. Iya dong. Dia bacaannya nggak berbobot. Iya. Ayo yang paling berbobot gimana sih? Coba gue pengen dengerin lo. Nih, dari yang paling handsome. Iya, handsome. Dari kota saya sendiri, Kampung Keramat Belah Kidul hadir. Ya. Baik, masa berbobot begitu? Orang kampung Keramat. Ya, emang keluarganya banyak di situ. Tapi kotanya jadi sebut. Iya. Kampungnya sebut kampung Keramat, ngapain segala kota. Terus dia Anto, mantap. Mantap. Good news. Yes. Good. Iya. Good job. Good. Good job. Good plus Apa apaan? lu? Eh, good plus apaan? Tahu, tahu artinya. Iya. Kampung Keramat tuh, makasih. Orang kampung Keramat. Iya. Tangannya enjong kali ya. Iya, emang dari situ. Abah Sakon. Iya. Bapak Iran. Nyagoden dah. Iya situ. Lah iya nyagoden. Iya. Sama itu mertuanya Kilah ya. Iya. Iya. Iya di situ. Ayo ngomong lagi Bapak. Ayo baca-baca. Ini dari Jaka Iis. Jaka Is. Jaka Iis sama Jaka Is? Jaka Iis. Jaka Iis. Iya, dia langsung ngomong. Subang Kota Nanas nonton Baba Mandra. Iya. Subang, salam Subang. Pokoknya Baba Mandra yang sangat lucu di sinetron Sidul. Ya, terima kasih. Ya. Tuh, makasih. Orang Subang. Ya, orang Subang. Kota Nanas Ya. gitu. Ya. Ya, ada lagi. Dari Penggila Sekar. Penggila Sekar. Ya, Penggila Sekar. Iya. Keinget Mas Karyo sama Pak Bendot, Bapak Sabeni sama Engkong Ali ngeliat Baba Mandra. Lah yang lain waduh udah kagak semua. Ingatnya Mbak Suka yang Bendot lah susul aja ke makam. Iya. Pak maksudnya penggila Sekar. Iya. Bacanya kurang halus sih baca. Wah, so tau. Ini ada lagi dari Jantukers Tangsel. Jantukers Tangsel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat dan berkat terus buat Baba Mandra. Terima kasih. Buat Bang Sabar yang ganteng. Enggak ada, ini enggak ada. Ini enggak ada. Enggak ada, enggak ada. Enggak ada, enggak ada, enggak ada, enggak ada. Ntar lama-lama gua timpuk nih. Ini HP-nya beda, ada. Ada. Ini kagak ada. Ini ada, HP-nya Kagak beda. ada ini. Ini mereknya mahal. Kagak ada. Lalu biar aku lah ya. Lalu satu bangku kagak akur. Kalau dia mah jujur itu. Lah, ono mentang-mentang dikata kakak ya. Pakai belain kata, kata HP yang ini mah ada. Lah, ilo kan punya HP beda-beda. Lah, jeng. Lu mah mentang-mentang asal yang di mana bae yang nguntungin dia nyelip. Iya makanya. Nyari untung. Iya. Nah, ini terusin lah baca ini. Terus, Lalu lu, Gara-gara ganteng aja berisik. lalu lu hoak itu. Ya kata dia berkah selalu buat Bapak Mandra. Iya. Bang Sabar, Iya. Neng Tia. Iya. Udah yang lain kagak pengen saya sebut katanya. Kan Mas Bohong, bohong, Enggak nih. bohong. Bohong. Mas Tur sama Mutar kagak? Kagak. Tuh, Boya juga kagak. Ambilin ember yang ada airnya. Bapak Haji. Ya. Kata dia, saya request dong. Request apa tuh? Minta apa? Ulas proses rekaman topeng Betawi dalam program DPR-nya. Terima kasih sebelumnya. Lo bilangin itu ada. Ada konten. Ulas proses rekaman. Iya, katanya berbobot. Kita berbobot. Bagaimana sih? Aduh, Ah, nggak jelas ini. Orang bar yang bilang bagus orang bukan diri sendiri. Benar. Orang yang bilang bagus berbobot orang yang ngomong bukan lu sendiri. Cejakuk. Iya nggak? Iya, betul, Ini betul. emang dia behind the scene nih maksudnya ini. Itunya benar. Dia ngerti nggak? Tapi lu kok nggak berbobot. Nggak ngerti. Yuk, puter ulang. Tuh, Kagak ngerti. Dua-duanya sama. Dua-duanya. Tadi kan itu berbobot. Iya. Bobotnya di mana? Lah bobo temennya bibit. Iya. Ini sebelum dilanjut, Ya. ada yang mau lewat. Lah cepet amat ya. Ya udah saja. Ya. Ya, ilah apa sih? Ada hewan. Oh, dewan. Bukan hewan nih. Disangkanya kecoa aja. Tali potongnya si Mumun. Momen datang, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Dua insan saling menyinta, berakhir dengan kedukaan. Gugur terhempas kekejian hingga sampai kematian. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Tangan hitam yang penuh dosa telah merenggut nyawa yang tak bersalah. Sungguh kejamnya mereka, tak mengenal rasa iba. Oh, sungguh besar pengorbanan cinta hingga sampai mengakhiri hidupnya. Begitulah kesetiaannya, terkubur bersama kasihnya di atas pusara cinta, teriring rasa duka cita. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Atut. Ribet denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet, minum kopi makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, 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 dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Nasib, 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 emang nasib. Biar begini, alhamdulillah gua bersyukur. Nasib, nasib, kapan kayanya? Ribet, pade ribet, denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Bengawan Solo, riwayatmu ini sedari dulu jadi perhatian insani. Musim kemarau tak seberapa airmu di musim hujan air mengalir sampai jauh. Kembali lagi DPR menyapa. Iya. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe. Dan juga pencet belnya AP Meletet. Silakan dilanjut. Ngomong-ngomong kalau lagu tadi gue dengerin, rasanya kita bener-bener bisa menyintai budaya. Ditambahin lagi rasa bangga dengan seni-seni yang sudah dikeluarkan dengan pendahulu kita. Iya. Khususnya buat almarhum mendiang bapak yang menciptakan lagu itu. Gesang. Gesang. Bapak Gesang. Rasanya itu manusia namanya bener-bener abadi. Amin. Semoga almarhum arwahnya diterima. Amin. Amin. Diampuni salah dosanya. Amin. Ditempatkan di surganya Allah. Amin. Amin. Tuh, Amin ya Rabb. Bar, kalau mau jadi seniman, kalau yang Gitu. benar-benarnya. Biar sampai orang yang nggak ada masih. Nah, itu dia. Contoh. Iya nggak? Makanya kalau mau jadi seniman, kek mau jadi apa kek, konsisten. Konsisten. Itu Lu mau cocok tuh. jadi apa kek, jangan pindah-pindah. Benar. Jangan selebar petakan lu pengen kuasain. Iya. Nyampe kagak, buntu udah pasti. Nggak beli lu. Ya, yang namanya konsisten, mau enak mau kagak. Kalaupun andai kata kagak enak, butuh perjuangan yang kudu dapat enak. Benar. Kalau udah enak, udah dapat kelancaran, jagain. Jagain. Dirawat, dipupuk, ya. Ya. Iya. Biar bisa kita nikmatin, bukan cuma kita yang nikmat, sampai ke keturunan kita. Anak bisa menikmati hasil orang tua. Anak bisa dapat keberkahan nama baik orang tua. Karena kita konsisten. Lu mau jadi panjang kalau ayang-ayangan aja. Lu jadi ini kagak semenggah, jadi itu kagak semenggah. Sebenarnya lu menjadi apa? Kan gitu. Ini aja. Yang mana nih? Siapa baik, Oma? Iya. Ya, orang mana matanya ke sono, Pak? Jadi kalau yang namanya konsisten itu di bidang apapun, ya. Kalau mau manjak-manjak, kalau mau dagang-dagang, kalau mau kerja-kerja. Istiqomah namanya itu ya. Nah, Tuh. Istiqomah. Jadi bukan dalam arti hidup matinya kudu di situ baik, kan gitu kira-kira. Tapi kita balik lagi, kalau memang dapet kerjaan kita serius, kita bener, kita jujur, kita bisa bawanya selamat. Berkah. Iya. Iya. Nggak sakit-sakit. Jadi apa baik kalau kagak konsisten? Coba dah. Banyak bukti, banyak contoh, nggak perlu gue sebut. Iya. Biar pada ngerasain masing-masing, bisa ngeliat masing-masing. Iya. Ya, jadi dalam segala usaha apapun, kalau kagak jejeg, kan gitu kira-kira ya. Iya. Kalau bahasa orang tua dulu mah, lu mah kagak pernah jejeg, kan gitu kira-kira. Jadi ibaratnya kalau kayak apa mah, ini belum bener, udah pindah. Pindah lagi baik. Udah ini belum sampai ketemu bener, udah pindah. Pindah lagi baik. Kan gitu. Yang mau ngasih rezeki juga bingung. Lu sebenarnya adanya di mana sih? Kan gitu. Jadi kalau mau jadi panjang, jadi panjang. Bener. Mau jadi pemusik, pemusik yang bener. Mau jadi penyanyi, penyanyi yang bener. Mau jadi pedagang, pedagang yang bener. Kan gitu. Iya. Segala apa bae lu tekel. Kan gitu kira-kira. Contoh, wah ini lagi ada jobnya dangdut, gue terima dangdut. Ada yang minta topeng, gue sanggup. Sanggup. Sampai minta lenong, gue terima. Sampai gambus, ketimpring, apa gue yang sanggupin. Lah ini bapak sebenarnya pimpinan apa sih? Apa ini? Gitu. Apa yang bapak Kan kira-kira pegang? gitu. Iya, benar. Kalau yang namanya kebanyakan ujung-ujungnya ini sedikit, ini setengah, ini separoh. Ya, berarti kan kagak ada yang full. Nggak ada. Nggak ada yang full. Yang full mending bener. No, tukang anu mah udah nggak salah. No, Iya, no, tukang anu. bagiannya. Ahli. Tuh. Kan beda. Iya. Bisa sama biasa. Bisa Pak saya, cuma sampai di bisa. Iya. Tapi kan kagak biasa. Biasa. Coba kalau yang biasa mah, ya ilah udah kagak pakai gue lihat lagi. Ah, udah itu dah. Udah yakin itu, Pak. Ya gua udah biasa. Pegangan gue itu udah. Kan gitu. Iya. Bisa, Pak. Pak, Bapak biasa nggak? Kalau biasa memang kagak sih, Pak. Lah nutur dah ujung-ujungnya. Apa baik? Kuil yang rusak segala ban pada dicopotin. Ya. Ya. Iya. Oke. Mantap, ya Pak. Itu mungkin sekedar intermezzo. Intermezzo. Itu buat nasihat buat saya pribadi dan semuanya. Semuanya. Iya. Lanjut. Biar pada paham. Iya. Kakak, aku Iya. mau baca ya. Iya, silakan. Kamu dia ini emang saudara dari Ari-Ari. Dia saudara kembar. Iya, saudara. Ini datangnya. Soalnya emaknya dia, emaknya si Sabar Satu. pernah didemenin sama dia. Pernah demen itu malah najis. Begitu ya? Kagak nyambung ya. Kagak nyambung. Iya, nih. Kayaknya begini. Buaya. Masih ngobrol baik. Ini dari Putra. Putra. Putra anak. Iya, baru namanya Putra ini. Namanya Putra. Iya. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu. Amin. Amin. Salam dari Bandung hadir. Bandung. Bandung. Bandung mah daerahnya Pak Atin. Ya kan? Yatim. Ya, atur nuhun, atur nuhun. Atur nuhun. Nuhun. Iya, luar biasa tuh. Ada lagi dari Mujaki Adiwijaya. Mujaki Adiwijaya. Adiwijaya. Dari Batam selalu hadir. Batam. Batam. Menyimak Baba Haji Mandra. Terima kasih yang tadi datang. Salam untuk semuanya. Ya. Terutama untuk Baba Haji Mandra, semoga sehat selalu. Amin. Salam juga untuk saudara-saudara yang ada di kota Sukabumi. Iya. Batam ke Sukabumi. Dari dia punya saudara-saudara yang ada di Sukabumi. Gitu. Iya. Ada lagi dari Rani Karamoy. Rani Karamoy. Rani Karamoy. Tayam. Kalau nggak salah orang yang kemarin juga ngomong. Iya. Komen. Gue ingat ada Karamoynya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rawa Geni. Rawa Geni. Rawa Geni hadir. Lah lu. Rumahnya Engkong, dekat Engkong. Iya. Terusin. Ih, najis banget. Kayaknya cucunya Lah ini. lu. Lah lu kenapa sih bermusuh aja memutar? Emang apa? Atensi orang buka bab. Oh, jangan Iya lah itu pakai ada najisnya. Pakai dibacain udah kampung ini ya. Ngapa? Rawa Geni hadir. Hah? Ya hadir katanya. Hadir. Ya semoga semua sehat selalu. Amin. Salam buat Om dan Engkong Mukhtar. Nah, iya. Jati itu. Cucunya kan. Siapa dia? Om Mukhtar Mukhtar. Ya, apanya Yang dia? Ada aki-aki. Iya. Bohong nggak ada tuh kayaknya. Nggak ada tuh, nggak ada, nggak, gua nggak ada tuh. Emang deging. Iya, nggak bacanya bener Bar. Kan dari atensi orang. Kan lu Lah, baca. iya ini bacain. Lu baca jelas. Itu nggak ada engkong di situ nggak ada. Nggak ada engkong, nggak ada. Kalau baca dewek baca dewek nih. Rewel banget Nggak, bacain. engkong nggak ada. Dia Yakinnya, Ini kotok ayam. yakinnya nggak ada. Berarti kalau nonton ngeliat HP begini nih. Udah kayak tangan gepeng gitu. Ini kata dia. Salam buat Kong Mukhtar. Ada Engkongnya. Ya Kong Mukhtar yang nggak pakai celana. Itu lebih jelas banget itu bohong itu bohong. Dari keponakan dan anak dan cucu-cucunya. Tuh, lagi pada nobar nih. Wah, mantap. Mantap. Iya, engkongnya. Iya, pakai disapa. Iya, Neng. Iya. Hari ini, Neng. Iya. Jangan didengerin, Bang Sabar jangan dengerin. Dia memang sering banget berteman pakai kiri. Apa-apa gitu temannya mau kiri. Iya, terus Bang, terus. Bang. Ya, lanjut. Lanjut. Iya, dilanjut dari Musa Samin. Musa Samin. Musa Samin. Musa Samin. Musanya mah bener Samin. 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 Tapi bagus lah. Urutannya ke situ dia. Samin mah temennya Samin Bitut. Dari Ciputat hadir, Mbak. Orang Ciputat. Iya. Semoga Bapak dan semua kru sehat selalu. Amin. Amin, amin, amin. Ini Dari kapan? dari Nur Hasan Kosasi. Nur Hasan Kosasi. Ya, kata dia sukses selalu untuk Baba Mandra. Amin. Terima kasih. Bang Sabar dan semuanya. Iya. Salam from Cilangkap Rawalindung. Orang Cilangkap Rawalindung sih. Hah? Nangka ya? Oh, iya. Sini. Silakan Ciputat. Depok. Ciputat, Depok. Ciputat ada ya? Oh, ada. iya. Ini ada lagi dari Aji Hulaipe. Aji Hulaipe. Hulaipe. Assalamualaikum Baba Haji. Waalaikumsalam. Semoga keluarga sehat semua dan Amin. berkah dunia akhirat. Amin. Saya Haji Amin dari Jagakarsa katanya. Haji Amin. Amin. Lah, ini kalau sama Diding. Om apa ya? Oh, Diding. Iya, sama Diding. Om Diding apa kalau nggak salah? Diding. Hah? Diding sudah kejemutan. Dibacain. Nah, iya. Diajakin ngomong. Iya, diajak kagak diajak ngomong. Bacain. Gimana sih? Ada. Nggak usah. Diajak ngomong kagak nyampe. Iya. Dan dia siram pakai oli. Apa sih namanya? Itu Haji Amin. Haji Amin. Tuh, gitu. Dia mah suka kemari. Ya, Ya, lanjut. Dilanjut. Lanjut. Kakak Tia. Oke, ini selanjutnya dari Sandi Heri. Sandi Sandi Heri. Sandi Heri. Assalamualaikum Baba. Waalaikumsalam. Ponakannya Mutar nih? Bukan? Enggak. Bukan. Keramat Jati hadir. Orang Keramat Jati. Wah, kampung saya juga. Nah, Lah, lah rumah siapa lu? Akuin. Kampung siapa lu? Lu berantaknya di mana, Bar? Lah kampung lu, Bay. Lah, lalu siapa Bay? Lu gua tahu nih dia emang kayak gitu. Asal saudara ada temen anu yang kayaan gitu. Ringan dah, Iya. adaan. Dadak we ngaku saudara dia. Iya. Iya. Entah kenapa tuh orang-orang yang miskin, dadak we dikata musuh. Musuh ya. Wah, gila. Kelihatan ya, kelihatan. Wah, jadi bulu aku. Oke, lanjut ini. Iya, lanjut emang. Ini dari Anggi Channel. Anggi Channel. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam, Haji. Anggi Wahyudi di Lampung Tengah hadir lagi. Orang Lampung. Orang Iya, iya. Lampung. Halo orang Halo, Lampung. Lampung. Salam buat teman-teman yang ada di Lampung ya. Iya. Oke, lanjut. Ya. Ini dari Ramadhani. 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 Assalamualaikum Engkong Bos. Waalaikumsalam. Kang Bos manggil gua. Heeh. Berarti penonton dunia terbalik. Iya. Subang Desa Sukamandi hadir kembali. Orang Oh, dari Subang, Sukamandi. Salam dari tim saya, Ya. Bocah Junior Bola, FC. Semoga panjang umur, Amin. sehat selalu, Ya. banyak rezeki, Amin. dan semua kru DPR menyapa sehat selalu. Amin. Lu kurang bagaimana? Doain. Lu. Atur nuhun, atur nuhun. Buat gimana kagak berkah lu? Ya. Ngikut di bang nongkrong doang sini. Didoain kagak berhenti. Enggak, Iya. aku nggak baca. Udah dapat nasi bungkus juga. Kalau pulang dapat duit. Iya. Enak ini ya. Lanjut nih. Oke, lanjut. Ini dari Mo Marjuki. Moh Marjuki. Muhammad Marjuki. Nah, Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Lama tak hadir. Oh ya? Nah, Juki Pulau Gadung kembali menyapa. Oh. Pulau Gadung lagi. Pulau Gadung. Halo. Halo Pulau Gadung. Oke, lanjut. Lanjut. Ini dari mana lagi ya ini? Dari Haria Cecak. Haria Cecak. Nah, Iya. oh, langganan. Langganan. Cecak. Malam Baba Mandra. Ah, Haria Cecak. Kota Kupang NTT hadir. Oh. Mantap-mantap, Bang. Iya. Halo Kupang. Sehat. Ya, orang Salam, Kupang. salam. Ya. Salam sehat selalu Baba. Ya. Aku selalu menyertai Baba sekeluarga Amin, amin, dan amin. tim DPR menyapa. Amin. Tuh, sampai orang Kupang, NTT doain lu juga tuh. Berkah dah tuh semua. Iya. Oke, lanjut. Lanjut. Ini dari Lovely Lovely. Apaan? Lovely Lovely. Lovely. Lovely Lovely. Oh, yakin nggak ngerti kak, lovely lovely. Kakak. Dia nggak ngerti. Ya, ya. Itu ini disebut kakak tua ya itu. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam. Salam sehat buat keluarga dan Amin, buat amin. kru yang juga ada di DPR ini. Amin. Mandor saat hadir. Semoga Mandor. sukses selalu Bang Haji Amin. Dor, Halo kakak. udah sehat, Dor. Mandor, Lu bunda. lagi kakak saat dor baik apa? Bandor saat. Lah iya mentang mandor terusin panjangin. Lah jangan dar dor dar. Jadi kayak orang mas. Ya. Gue udah sampein salam lu bagaimana, Dor. Lu gak bisa hadir. Ya kakek. lu. Katanya, Dor. Mas mandor saat dikatain dikata penyakitnya mejen. Mejen katanya. Emang mejen, Dor. Lah, Bukan. Ambeien. Lah lu bu. Lu Ambeien. Nambahin lain. Nambahin sakit orang baik. Ini kan lagi dengerin, Bang. Iya. Jangan sembarangan. Emang dia ngambilin? Nyampein sama dia. Lu makan obat pesan. Tadi Dia ambilin? dia. Kualat namanya itu. Makanya. Lagi nih. Oke, lagi nih ada dari Bunda Yeye. Wah. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Orang jauh ini Neng, orang jauh. Dari anu itu dia dari Medan. Ini ada Bang Mastur duduk deket laki saya itu katanya. Satu ya kayaknya siapa sih? Siapa? Siapa sih? Ya Oh, ilah. ini yang bacain loh katanya. Lu yang itu tuh. Jangan aja pakai diganti-ganti. Ya, Gua lah. kagak tahu. Nama Yeye. Ya ilah udah jadiin apa? PY kali ya. Ada di situ. Mas Tur dia. udah jarang ketemu pakai usil lagi. Ya lagi nama pakai diganti. Udah Neng. Udah silakan. Lu bilang lu. Asal bilang dia ya macet. Ya, dari kembali lagi dengan saya yang orang apa nih? Dari Raja Nainggolan. Aja nih gua. Raja Nenggolan. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Sehat selalu buat Iya, Bapak terima Mandra kasih. beserta krunya. Iya. Mbak mau nanya, Oh iya. primitif apa ya? Primitif itu apa ya? Nah, primitif itu apa? Bar, kasih tahu Bar. Ya. Ah, begini. Apa yang dipesankan oleh Ah, gila kelamaan ah. Itu mungkin orang yang pernah ngeliat di film Sidul. Sidul, oh iya. primitif yang waktu itu gue diusir sama pacarnya Sarah, gitu yang gue dikatain orang primitif gitu. Oh, iya. Primitif kan ya jangan pakai dijawab dah lah tawan gue dia urusan primitif mah. Ya kira-kira itu film dari Dul gitu. Oh iya benar-benar. Lanjut Dur. Ya, nih. Makasih Horas, Iya. Horas. Salam dari Binjai katanya. Iya. Oh, Binjai. Nyambung. Tadi kan bukan Horas mah. Masih nyambung ini. Nenggolan tadi dari Binjai. Iya. Iya, dari Sumatera Binjai. Utara. Iya. Iya, Sumatera Emang Utara. Binjai marga ada marga Nenggolan. Nenggolan ya. Marga Nenggolan kampungnya di Binjai. Lah itu bang kampung doang. Oh. Nah, iya. Itu tadi nyambung ke situ. Iya. Kan lagi ngomong dulu lagi bahas primitif. Iya. Sekarang kembali lagi dari Jampang Sagaranten. Apaan? Jampang Sagaranten. Jampang Sageratan. Jampang nih. Iya. Malam Pak Haji. Malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sukabumi hadir Pak Haji Mandra. Oh, Iya. Sukabumi. Jangan-jangan keluarganya Abu Usep. Kayaknya mah. Iya. Ganteng. Ada lagi? Nah, ntar dulu nih. Dari Agus Setiawan. Dari Agus Setiawan. Agus Muruya Kembangan Bang Haji. Oh, Meruya. Hadir. Oh, Meruya. Meruya, Meruya. Meruya. Iya, ya. Ya terima kasih Agus. Iya. Dari Meruya. Salam buat keluarga yang ada di Meruya sana ya. Ya, suruh pada nonton YouTube Baba Mandra. Iya. Ya, pokoknya. Tahun dulu itu gue main di Meruya. Ini baru keluar gue langsung panggung rubuh di Meruya. Ya, kagak hebat bisa Bang Guru. Lah iya. Ah, Topeng babalu. wah, topeng. Lah iya, panggungnya panggung Gentong. zaman naga putih dulu. Iya, iya. Poin. Baru iyain. Baru keluar gua. Ribut gandes. Iya. Orang bangun. Tak bangun kedorong ke panggung. Panggung sini, lah masa panggung sama kelempar ke empang. Lah, lempar itu rubuh. Lah gua jadi ngerobok di empang. Belum. Iya, so. Kumpulin aja buat konten. Iya. Bagus tuh. Oke. Ya, ada lagi. Hah? Terusin. Lagi. Dari Anggi Channel. Anggi Channel. Kayaknya udah tadi ya? Lain lagi ini bacanya. Banyak banget pertanyaannya, Pak. Iya, iya. Nah, dari Anggi Channel. Bang Mandra, saya mau nanya lagi, boleh nggak nih? Oh. Au. Bang Mandra yang di Sidul anak sekolahan, Bang Mandra suka sama Munaroh ya? Iya. Lu nonton kagak? Tahu. Lah pakai nanya. Iya. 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 Iya, Jawa dulu. Iya. Iya, ntar Oke. bini gue denger lagi. Apa nih, Mak? Ini orang nanya ini. Iya, iya. Udah? Udah, lanjut. Ah, bobot ya kayak. Balik kepada saya yang paling handsome. Yes. Iya. Itu calonnya. Iya. Oh, kangka, kangka. Sirik, sirik. Oh iya, ganteng ada calonnya. Ini dari nontonnya ah. Nontonnya ah. Iya. Iya. Bekasi Jati Asih hadir, Mbak. Ya, itu mah orang Bekasi, Jati Asih. pantesan. Iya. Bahasanya aja dah. Iya. Nontonnya ah. Iya, nontonnya ah ini pokoknya ngapa Baba Haji Mandra. Iya. Ada lagi Dari Edi Kusasi. Edi Kusasi. Kusasi. Iya. Apa yang dia katakan? Hah? Lah, lu. Katanya kita mau ngasih lewat dulu nih kayaknya mau dia katakan. Oh, ada yang mau lewat. Iya, ada yang mau lewat. Coba silakan Edi Kusasi. Mau ngecek itu dulu nih ada. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Momen datang bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Dua insan saling menyinta, berakhir dengan kedukaan. Kubur terhempas kekejian hingga sampai kematian. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Tangan-tangan hitam yang penuh dosa telah merenggut nyawa yang tak bersalah. Sungguh kejamnya mereka, tak mengenal rasa iba. Oh, sungguh besar pengorbanan cinta hingga sampai mengakhiri hidupnya. Begitulah kesetiaannya, terkubur bersama kasihnya di atas pusara cinta. Teriring rasa duka cita. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Atut. Denger cerite yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet, minum kopi makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan takut pocong. Nasib, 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 dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Nasib, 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 emang nasib. Biar begini, alhamdulillah gua bersyukur. Nasib, nasib, kapan kayanya? Ribet, pade ribet. Denger cerite yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Hey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum lanjut nyapa teman-teman, Tia pengen ingetin, jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share ke teman-teman yang lain. Ya. Iya. Oke, kita lanjut nyapa dari siapa? Ya. Ayo. Dari saya, iya ini. Dari Abang Sandy. Abang Sandy. Iya. Abang Sandy Endut. Abang Sandy. Iya. Ya. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam Sandy. Semoga sehat selalu sekeluarga. Amin. Dan banyak rezekinya. Amin. Dan juga salam buat teman-teman di Pasar Induk Cibitung. Iya. Semoga selalu kompak buat DPR sehat selalu. Terima kasih. Amin, amin. Ya. Salam buat keluarga yang ada di sana ya, Sandy. Ya. Salam. Ya. Dilanjut Ya. dari Haji Mayadi. Haji Mayadi. Iya, di Penggilingan Cakung. Penggilingan Cakung. Iya. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Abang Mastur. Tur. Semoga Tur, ya, Tur. Iya, Iya, semoga waalaikumsalam. DPR semakin jaya. Amin, amin. Semoga Baba Mandra dan sekeluarga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. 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 Dilanjut lagi Ya. dari Muhammad Sapei. Muhammad Sapei. Iya. Assalamualaikum Bang Haji Mandra. Waalaikumsalam. Ini saya Bapak Lurah Oli Hias. Bapak Lurah Oli Hias. Iya, dan juga yang punya pimpin apa yang punya Lenong Mekar Baru Demo Salam. Odi. Hah? Yang punya Lenong Mekar Baru katanya. Sabar yang kenal. Lurah Odi. Bar. Lurah Odi. Lurah Odi. Iya, katanya minta salam-salam Bang Sabar. katanya. Ya. Ah, Bar, lu Saudi sama Bar. Iya. Lu kagak denger, Bar? Ya. Iya. Iya, iya. Ini dari ada lagi nih Bang Haji. Ya. Dari Parol katanya. Parel apa Parel? Parol. Parel, parel. Parol dari Wonosobo. Oh. Wonosobo. Wonosobo. Iya. Untuk Mantap, Baba mantap. iya untuk Baba Mandra sehat selalu dan terus Amin. berkarya. Amin. Terima kasih Parel dari Wonosobo. Wonosobo. Parel. Sehat, Yon. Ya, alhamdulillah. Salam buat keluarga yang ada di Wonosobo ya. Ya. Lanjut. Dilanjut dari Andriansa. Andriansa. Iya. Beji Depok hadir Baba Haji. Orang Beji Depok. Iya, moga Baba Mandra sehat terus berserta keluarga. Amin. Keluarganya anu daerah kampungannya Aji Nami, Nami, almarhum. Beji, ya. Iya, itu. Dilanjut Kita sebelumnya Kakak Tia juga pengen ngucapin buat almarhum istri tercinta Tesi. Iya. Iya. Jesse dulu kan lama ngikut gua. Iya. Pada saat gua bikin Mandraget kan Ikut. dia ngikut gua aja. Iya. Ya katanya kemarin istrinya meninggal. Kita doain aja semoga almarhumah ya diampuni salah dosanya. Amin. Diterima amal ibadahnya. Amin. Dilapangkan kuburnya. Amin. Ditempatkan di surganya Allah Subhanahu wa Amin, ya taala. Rob, amin, ya Rob. Esi juga yang ditinggal semoga sabar, Amin. tabah. Karena biar bagaimanapun juga hal itu mah kita nggak bisa lari. Iya. Iya. Hal itu mah kita nggak bisa liwatin karena biar bagaimanapun juga bakal kita dapetin. Iya. Iya, Ya, iya. kita yang penting pada tabah aja deh ya. Iya, Semoga Tesi juga sehat. Amin, amin. Panjang umur, banyak rezekinya. Amin. Amin. Dan anak-anaknya juga semoga anak-anak jadi anak yang soleh dan Amin. solehah. Amin. Itu aja kali ya. Iya. Itu lanjut Neng. Ini Oh, masih ada nih, Bang. Oh, masih ada lu. Iya. Assalamualaikum, Bapak Haji. Waalaikumsalam. Mau antun dikit ah. Ah. Mau antun. Iya, mau antun kata dia, mau pantun. Aki-aki nih gua rasa. Iya. Ke pasar Minggu beli lada. Iya, cakep. Buat masak ikan patin dikit, buat masak ikan patin katanya. Iya. Oh, ini begitu dia bilang buat masak ikan patin. Iya, iya. Dikit lagi Idul Adha. Idul Adha. Ya. Kita semua mohon maaf lahir dan batin. Oh, iya. Pokoknya memberkah ongkoh. Iya, cakep. Iya. Benar ini pantunnya. Tadi ladanya? Nggak, dia bacanya yang kurang bagus bacanya. Ke pasar Minggu beli lada kata dia. Iya, lada tuh. Tuh. Ya, buat masak ikan patin. Ikan Udah. Dikit lagi Idul Adha. Ah. Kita semua Idul mohon maaf Adha, lahir batin. Ah, Ya. cakep. Cakep, cakep. Iya, berkah Berkah ongkoh. Benar ongkoh. nih, benar. Nih, aki-aki baru mendusin. Iya. Cakep adekku. Ah. Buset, adek. Berarti dia tuaan dia. Kenapa sahabatnya yang disebut adeknya itu rata-rata tua ya? Sebenarnya dia lahirnya kapan sih? Dia mah kagak diberanakin, sabar mah dilepein. Lanjut. Udah, Bay. Oke, lanjut. Ya. Ini dari Syarif Hidayat. Syarif Hidayat. Ah, siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Mandra. Ya. Lagi dari Paku Haji, Kabupaten Tangerang hadir lagi, Pak. Oh, orang Paku Haji Tangerang, Dar. Ya, Tempat Babalu main topeng mulu itu dulu. benar, benar. Selalu nonton dah YouTube-nya Baba Mandra. Terima kasih. Yang top markotop. Terima kasih. Sehat selalu Babi Mandre. Ye. La ilaha illallah orang Paku Haji. Iya. Ngomongnya pakai iye Tapi lu. bener kan jadi mandre. Lah mandra jadi mandre. Iya. Kenepe. Kenepe. Oke, lanjut. Iya. Dari Heri Susanto. Ya. Heri Heri Susanto. Susanto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teluk Gong Kalijodo, Jakarta Utara hadir. Oh, Teluk Gong. Gong. Semoga Babah Haji selalu sehat. Amin. Tetap sehat. Ya. Mudah-mudahan Babah Haji beserta sekeluarga selalu dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Amin. taala. Amin. Amin. Allahumma amin. Oke, lanjut. Dari Anissa Siva Jennifer. Oh, Jennifer. Langganan, langganan. Assalamualaikum Engkong Bos. Waalaikumsalam sayang. Ada Om Sabar ganteng. Oh iya. Aduh. Tapi bohong. Dia tahu benar. Tapi ada bener kan? Iya. Ganteng. Ganteng tapi bohong. Agak ada itu. Neng, Ada. Buktinya ada, gue saksinya. Ada kan? Baca gua kagak. Udah enggak gue jadi saksi kayak jejeng. Gue saksinya, Bang. Dia nanya Om Fajar mana Engkong Bos katanya. Oh, belum pulang. Pulang lagi kerja. Iya. Ya, mana udah ganteng, mana bohong. Ya. Oke lanjut. Ya. Ini dari Handi Hendrawan. Ya. Andi Hendrawan. Ya. Assalamualaikum Babaji Mandra. Waalaikumsalam. Tomang hadir. Tomang. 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 Aneh seneng kalau udah ngumpul sesepuh Betawi. Iya, Selalu iya. Rame katanya. Oh, Iya. emang berisik. Eh, Terus? Udah. Udah. Oke silakan. Lah, iya. Oh ya. Ah, paye, paye. Melong aja, udah sedih. Iya. Apa? Berbebet nggak? Berbebet. Berbobot. Berbobot. Kurang Ini- berbobot. Ini berbobot nih. Coba. Ya. Kurang ini berbebek Ini bahasa dari Anggi Channel lagi. Anggi Channel. Ah, Bang Mandra, itu di Sidul Mandra bilang ke Mas Karyo buluk. Nah, apa sih artinya bulu kukuk? Buluk. Bulu apa? Bulu kukuk. Bulu kukuk. Bulu duk bulu. Ini bulu kukuk maksudnya dia. Ya buluk aja, kukuk mah tambahannya aja kali ya. Iya. Buluk kayak dodol buluk. Iya. Buluk. Iya, gitu. bulukan. Bulukan, bulukan. Ye. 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 Ini dari Aji Sutaji. Haji Sutaji. Sutaji. Tadi ponakan lu bukan nyawa cucu lu bukan banyak tar. Enggak kebaca. Hah? Enggak kebaca. Emang apa? Belum. Belum. Ya lanjut. Ini dari Aji Sutaji. Haji Sutaji. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Cibubur Blok Duku. Cibubur. Blok Dukuh gitu. Ini. Seberang. Dekat. Saya lagi dinas nih, Oh ya. tapi tidak lupa nonton DPR terus. Iya, terima kasih. Lo kan dengar Bapak Mandra ngomong apa? Lagi dinasnya. Oh iya. Kayak Lu juga oh ya aku aja pelit amat kan. Kayak tadi ya. Kayak tadi siapa ya? Ah, siapa ya? Hambreng-hambreng. Lanjut. Lanjut. Udah, lanjut. Ya, Udah. Udah. Paye ya. Iya, paye. Nih, Enggak berbebet. ini saya bacain dari Tia Priyono. Tia Priyono. Nah, ini Tia. Tia Priyono. Tia Priyono. Hah? Tia Priyono. Iya. Lu bacanya yang bener nggak apa, Bar? Nah, itu beda. Wah, ini gak berbobot. Assalamualaikum semuanya. Iya. Salam. Semoga semuanya sehat selalu. Amin. Amin. Salam buat Engkong Mukhtar Kelana Oh. dari Algijen, Makasih. Siapa ya? Engkong, ya engkong ya. Cucu. Iya. Nah, putar. Ya, Siapa namanya? Ya, iya Neng. Algijen. Haji Jen, ya. Algijen. Yang Cilangkap. Dua Cilangkap. Oh, Cilangkap itu. Iya. Lu banyak pak cucunya mutar ya? Iya, iya. Bisa jadi. Itu Ada. Kalau cucu Ada lagi. Kalau cucu mah bukan bininya lah, anak. Anaknya. Kalau cucu banyak bininya banyak. Anak, anaknya banyak kali dia ya. Ya. Nah, kalau Kagak bini mana nyambung ya orang. nyambungnya? Ah, stupid. Emang apa sih? Apa artinya tuh? Nggak ngerti dia. Stupid. Supit. Ngerti. Itu nyebabkan. Supit itu bukan yang makan-makan mie ayam. Iya, mie ayam supit. Ya, iya, tembuhuk juga dah. Ini dari Dengopi. Siapa? Dengopi. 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 Semoga sehat selalu buat Bapak Mandra dan keluarga. Amin. Terima kasih. Salam dari saya Sony dari Cengkareng, Jakarta Barat. Oh, orang Cengkareng. Ya, salam Iya, Cengkareng. iya, iya. Salam buat keluarga yang Cengkareng. Iya, ini ada lagi dari Bagus Awaludin. Ya, Bagus Awaludin. Iya, Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Salam. Bagus Tebu Ireng Jombang hadir. Oh, Nah, Jawa Timur. Jawa Timur ya? Iya. Empat pondok nih udah ya. Iya. Terima kasih. Orang Tebu Ireng. Tebu Ireng. Salam keluarga yang ada di sana ya. Iya, dia katanya request nih. Oh iya. Mbak, sinetron jadi pocong diupload lagi ngapa sampai tamat? Karena sinetron itu kesukaan saya masih kecil. Terima kasih. Mau jadi pocong itu. Jawab. Jawab, Bang. Jawab, dia belum lihat. Buat tukang tebu. Tukang tebu. Orang dari Tebu Ireng. Dari Tebu Ireng. Kalau mau nonton The Mumun The Movie yang terbaru ada nanti bulan September. Ah, ya. iya. Sekali lagi buat Mas yang di sana, Yang di Tebu Ireng. iya yang di Tebu Ireng, Ah. nonton di bioskop kesayangan. Ajak Anda. teman-temannya. Nah, nonton. Ah. Karya Bang Haji Mandra. Iya, Oh, iya. Terbaru. Oke. Di sinetronnya kan judulnya apa? Jadi pocong. Nanti. Jadi Mumun. Jadi Ya nanti layar lebarnya apa nama judulnya? Mumun. Mumun. Wah, kurang berbobot. Yang nih. jadi Mumun Kurang. apa? Yang jadi Mumunnya adalah Caca Andika. Hah? Salah. Aca, Caca, Caca. Aca, Aca. Aca apa Masa Caca? Mumun kumisan? Aca Satria Aca. Aca, Aca, Jangan, Aca. Bang. Dar, lu jangan sampai gue seblok lu. Kalau dia ngomong enak banget tadi makan cucu. Dia tinggal lempar-lempar ke siapa? Kita apa ya? Ya, pokoknya nonton ya. Ah. Bulan September. Ajak teman-teman. Ah, berapa? Tanggal 1 September pokoknya. Serentak seluruh Indonesia. Nah, di bioskop. Kesayangan Anda. Ah. Terbaru tapi Tanggal bukan berapa, Bang? Budek 1 September. Sabar nggak lama-lama kompak. Kayak pinang dibelah dua. Soalnya emang tadi juga di dekat anu situ samping pohon rambut temen lagi ngomong baik. Iya. Ntar lu gue begini, ntar lu begini, ntar lu ngomong begini, lu jawab begini gitu. Dia nih. Iya. Kata orang tadi enak di sono. Lanjut ya. Iya, lanjut. Kan emang dia dikontrak sama Multivision. Iya. Iya. Multivision udah nanya. Udah nanya ya? Ya. Buat dia ini. Buat dia Jejeng sama Sabar. Iya. Buat sinetron apa? Yang terbaru. Iya. Kalau nggak salah judulnya Diseraget Anjing. Saya denger itu. Ya. Itu sinetron nggak bagus bisa. Daripada rabies itu mah. Iya. Lanjut ya, lanjut. Ini dari Alang Tampan Official. Alang Tampan. Iya. Alang Tampan. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Semoga Bapak beserta keluarga dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Salam dari Riau. Waduh. Riau. Riau. Halo saudara kita yang ada di Riau. Iya. Salam sama keluarga yang ada di Riau ya. Gue menyebut Riau. Gue menyebut Riau. Lah jujur gue mau mental. Gue jadi jagain jujur. Ya, ngomong sampai makan. Ya. Salam di ruangan. Ya. Makasih. Ya. Ada lagi? Dari apa? Dari Yuri Nur Najila. Yuri Nur Najila. Nur Najila. Iya. Nah, ini bagus nih. Dia nggak tahu nih. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Gua tawa duluan ah. Bukan ini mah. Ah, enggak, bener udah. Baca terus. Enggak. Assalamualaikum Bapak Mandora. Iya, terus. Mandora ya. Iya, ini bagus nih kita terus ini. Salam sehat selalu. Salam sehat, salam santun buat keluarga besar Baba Mandora. Iya, gua jadi Mandora. Iya. Tega amat ya. Iya. Iya. Salam sehat besar selalu buat Mandora dan kru. Buat Bang Sabar. Iya. Makin ganteng aja. Iya. Bener, tapi ada terusannya nih. Kagak ada. Ada. Apaan? Gue bilang ya, kalau dilihat dari sedotan. Iya. Apa enggak? Ganteng. Nah, itu Ganteng kalau dilihat dari sedotan. habis bisa. Habis. Nggak dibaca dia, nggak dibaca itu. Nggak dibaca dia. Urusan begitu aja agak jujur bagaimana lu? Nggak bakal bisa jadi berkah, Bang. Bener waktu. Jadi Bang omongan segitu aja pakai mau diungkepin. Iya. Bagaimana bagian orang? Oh. Jatah orang. Iya, Bapak Mandra mah berkah orang udah kenyang. Saya mah belon. Lah iya jujur atuh. Iya. Lanjut. Lanjut. Siapa? Oh no. Bentar. Udah. Lu lagi. Udah. Udah. Iya. Nah, ini Nah. dari Muhammad Rehan. Muhammad Rehan. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Karawang, Bang Haji Mandra. Ya. Saya mau nanya nih Bang Haji. Nanya mulu ya. Emang dia mau nanya mulu? Asik jadi banyak. Asal jadi biasa. Kapan Bang Haji bikin film terbarunya lagi? Lah ini yang ada aja baru keluar. Mumun dikit lagi itu baru tuh belum tayang malah. Lah kurang baru bagaimana? Oh iya. Lah yang iya lah yang apa lagi? Ya namanya. Ntar atu-atu kalau ini udah keluar ntar mereje lagi. Nanti Mas Tur dikubur belum? Iya. Yang dipendem sabar. Lagi itu. Dari Bagus Awaludin. Udah kayaknya udah. Jadi saya bapak tahu baca apa dia. Ayo. Udah Tur. Udah ya. Orang mudeng ini. Udah cerah. Ya. Kalau cerah angkat tangan kan. Nah. Dilanjut Ya. Ya. Doi, Mas. Dari Owil Dika. Owil. Owil Dika. Assalamualaikum Bang Mandra Waalaikumsalam. beserta DPR beserta undangan. Iya. Semoga pada sehat selalu. Amin. Ane dari Cipayung Bambu Apus. Cipayung Bambu Apus. Cipayung sini. Dekat. Almarhum Megi Jen. Nah, Jeki. Oh, Jeki. Ya. Dilanjut Ya. dari Putra Dawagung Channel. Apaan? Putra Dawagung Channel. Putra Dawagung Channel. Iya. Dia nanya nih, Mbak. Nah, kapan cerita silsilah tentang Betawi dan lenongnya Babe? Nah, Bar. Iya, kita sudah sering katakan setiap streaming, di akhirnya pun kita selalu memberitahukan bahwa setiap hari Minggu jam 8 malam kita ada konten-konten tentang budaya. Nah, bisa dilihat situ, besok juga hari Minggu masih tayang season 2 ya. Judulnya masih bayaran panjang ya. Iya, nanti pokoknya setiap hari Minggu bisa dilihat jam 8 malam di YouTube Baba Mandra. Jangan lupa. Nah, kembali ke masalah tayangan yang dia omongin itu ada juga di situ kan? Ada. Tinggal dicari. Ya, pokoknya dibuka aja di YouTube Baba Mandra, diklik fotonya, cari tulisan video. Nah, dibuka tulisan video judul-judulnya, dibuka. Ya, dengan oke. mudah sih. Ya, tuh udah terjawab tuh. Buat siapa tadi? Buat Buat siapa ya? Putra Dawagung. Oh iya, tuh. Udah dijelasin tuh sama Bang Sabar ya. Lanjut. Lanjut dari Julkifli Ahmad. Zulkifli Ahmad. Lubang buaya hadir, Bang. Orang lubang buaya. Gua tekan Iya, sana mulu nih. gua tekan itu mulu ya. Iya, salam buat semua yang ada di sono ya, katanya. Terima kasih. Zulkifli. Dilanjut dari mana nih? Dari Lalu. Bang Junaidi 79. Ya. Bang Junaidi 79. Iya. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Saya dulu lagi masih kecil tahun 80-an. Baba main topeng setia warga di Joglo, Jakarta Barat. Saya nonton. Iya. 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 Nggak ketemu ya? Lu belum ada, kunyuk. Nyamper aja. Nah, kunyuk untung belum ada, kunyuk belum ada Itu mah. nama baru bagus tuh. Ya. Saksinya. Yang belum ada kunyuk, ini udah ada ya. Bener, Kakak? Iya. Ya, iya. Ya bener saati dia mah. Lanjut. Dilanjut dari Andriansa. Ya, Andriansa. Iya, Beji Depok hadir Babaji. Oh, orang Beji Depok. Moga Babaji beserta keluarga sehat terus. Amin. Amin. Terus dari Sarip Hidayat. Ya. Syarif Hidayat. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Babe. Waalaikumsalam Oh, ini yang warahmatullahi dari tadi yang Pak Wajib udah dibacain. Udah dibacain. Ya, dilanjutkan. Ya. Oke, lanjut. Iya. Ini dari Ilham Mausar. Ilham. Ilham Mausar. Salam dari Condet, Jakarta Timur, Bang Ye. Andre. Iya. Iya. Aku ngefans banget sama Bang Mandre. Iya. Aku anak Betawi Condet, Jakarta Timur nih Bang Mandre. Iya. Ya ampun, orang kata iye. Cakep komennya gitu. Oke, makasih ya. Iya. Komennya. Ilham Mausar. Ilham Mausar. Oh, Ilham Mausar. Mau share. Oke, lanjut. Iya. Dari Heri ISK. Apa? Heri ISK. Heri ISK. ISK. Iya. Surabaya hadir, Bang. Oh, Surabaya. Halo. Orang Surabaya. Nah, Orang Surabaya. Iya. Surabaya. Iya, kabare. Salam sehat selalu ya. Amin. Oke, lanjut. Iya. Sewu. Dari Muhammad Cemong. Muhammad Oh, Cemong. Cemong. Muhammad Cemong. Langganan, langganan. Langganan juga nih. Nah, Cemong. iya, Cemong. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Saya dari Kapuk Lender nih. Kapuk Lender. Ya. Salam buat Bang Sabar, selalu sehat selalu dan buat Bapak Haji tetap semangat. Amin. Dar, lu ada yang doain, Dar. Ya amin. Dar. Iya tadi udah amin. Amin mana? Amin juga masuk. Lah amin mana? Oke, lanjut. Ya. Ini dari Azhar Muhammad Dafa. Azhar Muhammad Azhar Dafa. Muhammad Dafa. Ya. Susah bener namanya. Nyo ah, dah lama nggak ngopi. Ye. Nyo Ye. ngopi Baba Mandra di Kampung Rambutan bersama Baba Udin. Oh, iya iya. Ye, Bapak ye. Udin ngajakin ngopi. Ngopi. Kalau Karang mah kita nggak bisa ngopi ke sono. Sabar aja tuh. Lah jadi ayang-ayangan. Lah iyalah ngopi, Bar. Ya, lanjut. Oke, lanjut. Ini Anissa Siva komen lagi. Ya. Ya, tuh. Rajin banget ya. Om Sabar mau hadiah. Hadiah enggak katanya. Hadiah nggak? Udah kagak percaya. Ya, kamu percaya. Bisa. Oh iya, Ma. Kagak percaya sabarnya. Enggak bohong, Tapi ada satu syaratnya Om Sabar. Kan kata juga apa? Apa syaratnya? Jelas, jelas. Tapi joget dulu Om Sabar. Lah iya, hadiahnya apa nih? Iya. Lah orang lagi suruh joget, Bay. Nanti ada yang joget di konten hari Minggu. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Joget. Lihat aja nah kontennya, Neng. Iya. joget. Ampun ada baik. Si Jennifer mah Iya. sabar lagi begitu. Kan perutnya lagi melebek. Ntar kagak nahan habis nada kayak pirit. Ya, lagi diomongin baik. Aduh. Lanjut apa deh? Ya. Oke, lanjut. Iya. Ini dari Betawi TV Benz 14. Betawi TV band 14. Jeffrey-nya ada nggak nih Cang katanya? Jeffrey. Ada. Apean? Ya maksudnya di Jeffrey Mumun. mungkin di momen peran Jeffrey. Lah ada. Jadi, Ada. nggak Jeffrey ada. Malah di sini ada Mimin, ada temennya. Ini sebelah gua. Oh iya. Neng Tia jadi main juga jadi temannya Mimin di situ ya. Iya. Pokoknya nonton aja tuh ya. Cuman peran-perannya digantikan oleh pemain-pemain baru semua yang udah bisa dikenal. Pokoknya di layar. Sabar juga main. Oh iya. Jadi gardu. Hebat. Jadi apa? Gua emang lihat bar. Bagus itu, Gua emang lihat bar. Emang lihat bar. Gardu kan tiang kan. Cocok Hansip. Tapi cocok banget. Gardu PLN. Enggak. Kakak, Iya gardu listrik. Cakep. Tapi cakep warnanya. Biru, kuning. itu kan tempatnya pos. Lanjut. Udah, Neng. Oke, Lanjut, sebelum lanjut. kita lanjut nyapa teman-teman lagi, Ya. kasih yang lewat dulu. Wah, ada. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Momen datang bakal Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Dua insan saling menyinta, berakhir dengan kedukaan. Gugur terhempas kekejian hingga sampai kematian. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Tangan-tangan hitam yang penuh dosa telah merenggut nyawa yang tak bersalah. Sungguh kejamnya mereka, tak mengenal rasa iba. Oh, sungguh besar pengorbanan cinta hingga sampai mengakhiri hidupnya. Begitulah kesetiaannya, terkubur bersama kasihnya di atas pusara cinta. Teriring rasa duka cita. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Atut. Ribet denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet, minum kopi makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan takut pocong. Nasib, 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 dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Nasib, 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 emang nasib. Biar begini, alhamdulillah gua bersyukur. Nasib, nasib, kapan kayanya? Ribet denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Hey! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih di DPR Menyapa. Pokoknya terima kasih buat Abang Po yang udah pada komen. Terus lanjut sampai akhir acara. Pokoknya di komen terus, insya Allah akan dibacakan. Oke, kita lanjut lagi Bang Boyo. Oke. Ya. Ini ada komentar dari Muhammad Sapei. Muhammad Sapei. Iya. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Saya anak buah Lurah Kodi yang punya lenong Mekar Baru. Iya. Kata dia, kapan mau main ke rumah nih? Dapat salam dari Haji Bolot. Katanya. Iya, sama-sama. Terima kasih. Insya Allah kapan-kapan ya. Iya. Dilanjut. Iya. Dari Bang Heri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Mukhtar, maafin saya nggak ikut ke DPR dari Bang Leleng Citayam. Iya. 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 Iya, kumisnya tebal. Jangan lupa bilangin tuh. Kan besok lu hari Sabtu. Jangan lupa tuh. Jangan lupa. Tuntun. Tuntun. Dua-duanya jangan terus tinggalin satu-satu lagi. Iya, lagi jangan pakai ditukar. Jangan pakai ditukar. Gue tandain. Empannya lu bawa. Emang mau empannya? Empannya. Empannya apaan? Cacing. Ya, Sabtu lu asar lu sampai sini tuh. Asar. Iya. Hari Sabtu. Oh. Ya tuntun dari Citayam nggak pakai truk. Ya. Lu asal ngamak aja. Lah sapi gede banget sih lu tuntun dari sana. Lah kalau dia ngamuk di jalanan. Haji Manda pesen Leng, lu jangan tukar itu sapi, gue udah dilihat, udah dipoto, ntar lu tukar lagi. Jangan. Ya. Iya. Jangan mau punya penyakit gidu. Gitu. Kalau kira-kira mau jadi lehernya gatel, ngomong obatin. Iya. Ya lanjut. Ya, dilanjut dari Ripo Dharma Saputra. Ya. Siapa? Ripo Dharma Saputra. Ripo Dharma Saputra. Iya. Kata dia Pondok Kelapa hadir, Wah, Bang. Pondok Kelapa. Orang Pondok Kelapa. Dia nanya nih, Ngapa? Munaro gimana kabarnya ya? Lah tahu. Lah masing-masing rumahnya gua kagak tahu. Kan gua baik demenan ya di film. Ya kalau di mana-mana mah di luar itu masing-masing. Iya. Gitu ceritanya ya. Iya. Lanjut. Dilanjut dari Andi Gondil Ardiansa. Andi Gondil Ardiansa. Ardiansa. Dia nanya nih, Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Mau nanya nih, Ya. Iya. apa ada lagi pemeran si Jantuk? Ada. Jantung. Ada. Among ada. Ada. Banyak. Banyak, masih banyak. Ada. Ada. Nanya jantung. Iya, pemerannya, pemeran si Jantuk ada Ya nggak? ada. Lah itu sebelah lu Ada, sabar. jejeng. Aku saya bisa. Hah? Lu sekali-sekali kalau dapat job jantung kasih jejeng. Oh iya, kakak kan, kakak itu Jangan kakak. pelit, Bang. Iya. Jangan pelit. Iyalah. Kan jejeng. Kemarin yang lipat gadis 5 menit tuh malah. Ada yang libat gadis 5 menit. Bawaan atin ya? Yang atin kayak topeng pulo. Nyanggupin gue, nyanggup aja. Diem-diem aja, yang penting tampil kali ya. Ada aja bilang Yang penting ada. Jadi penerusnya jantung nanti kita deklarasiin. Iya. Jejeng. Jejeng ya. Biar teman-teman pada tahu. Cuman topeng mana yang sanggup? Dia pun jangan pakai topeng sanggup. Asal ada topeng apa? Asal dia ngikut sama menih, Iya. namanya. Topeng Tutup sini. apa ada perempuannya? Apa didemenin? Dia mah jangan pakai topeng mah, Pakai apa? pakai lakban. Udah bisa napas. Bantuin dong, Dek. Tutup. Hah? Adek bantuin. Biar setuju saya lebay di mah. Saya topeng ya. Iya. Lanjut. Dilanjut dari Roy Alfian. Roy Roy. Alfian. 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 Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Bang Haji Mastur. Waalaikumsalam. Salam dari Cakung. Orang Cakung. Iya, dia bilang katanya kalau ada kesempatan main-main dah di mari disediain oblok bebek katanya. Oblok. Bebek apa? Oblong, oblong. Kayak semacam sayur. Oh. Di apa ya? Iya, di anuain. Di kayak caca merica apa sih namanya? Cica rica. Nah, Rica-rica kali. Iya. Iya, iya. Kayak di ya apa ya namanya? kayak tadi tuh. Ya. Iya. Iya, terima kasih. Kapan bawa kemari aja lah ketemu sono-sono. Iya bawa kemari temuin saya. Jangan. Ya, habis. Urusannya dibawa ke Ya, media, habis jangan. dah. Nyangkut. Jangan. Coba jangan. Pokoknya kalau yang enak-enak nyampe ke juga nggak bakal baik lagi. Iya. Lah itu kenapa jadi pada kompak apa sih? Ya lanjut. Tahu. Dilanjut dari Abijar Wahyu. Siapa? Abijar Wahyu. Abijar Wahyu. Wahyu. Salam buat Abang Sabar yang ganteng dari Bambon, Benar. Citayam. Oh, emang. Itu ada yang tega ya? Jangan. Kayaknya Lah, itu kata gue mah fitnah. Ada lanjutannya kali. Ada lanjutan Enggak ada. kali. Enggak ada. Saya baca dari sini kelewat. Cak. Dari Bambon Citayam Tete Nana katanya. Sampai anak gua nggak percaya. Kagak redo baru dia. Kagak, masalahnya gini Pak Haji. Ah. Yang ngungkapin dia ganteng tuh laki. Ada apa gitu loh. Laki. Laki yang ngungkapin. Ya. Ya itu mah begitu dah. Emang belum tahu ya. Lanjut. Dilanjut dari Topik Hidayat. Topik Hidayat. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam dari penggemar Bang Mandra dari Jepang. Weh, Jepang. Oh. Ah, Jepang. Iya. Jepang. Jepang. Kita ongkos berapa duit itu kalau ke Jepang? Jepang, Bar. Jepang. Ya. Adiknya juga ada di Jepang. Iya, arigato ya. Iya, lagi gawe dia. Arigato gozaimashita. Anaknya almarhum yang paling kecil, adiknya Sabar, tinggal di Jepang. Namanya Sumi. Sumi. Ya. Mau Iya, kerja di sono. oh, kerja di sono. Iya, kerja dia mengajar. Ngajar apa? Bagian apa, Bang? Dia guru. Guru. Guru koki juga transit bahasa di perusahaan Jepang. Tiga. Iya. Adek lu, Bang? Itu hasil didikan saya. Ah, kagak dah. Dia nggak paham dia. Bukan. Apaan? Jangan dipercaya. Enggak apa sih enggak. Justru bermusuh sama lu. Ya, terima kasih dari Jepang. Ya. Salam buat Arigato. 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 Ya. Salam buat Arigato ya. Arigato nyelipnya salah. Nah, tadi lu ngajarin. Maksudnya arigato terima kasih. Oh. Bukan nyelip di situ. Salam arigato maksudnya tentang. Ya. Terima kasih yang ada di Jepang ya. Oke, lanjut. Ya. Ya. Ini dari Rian Ramdhani. Rian Ramdhani. Rian Ramdhani. Iya. Assalamualaikum Pak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Perempatan saya tuh Cilangkap. Wah! Mantap. Nah, ini semoga kita semua Bisa kita. sehat selalu. Iya. Sehat. Iya. Semakin panjang, panjang, panjang dan panjang. Emang Iya. pada panjang di sini bibirnya. Lah tadi dia ngapain lagi jempol dua biji? Ya, apa di rumahnya di situ. Oh, lu baca lagi. Salam buat Bapak Aming di sana. Iya. Sama saudara anu Nyaniot, Nyaniot, Bapak Gental, Gental, Pak Karung. Tik di Pak sana. Karung, Pak Karung. Ya, Bang Balap, sehat. Ya, Pak Pintil. Ya, Pak Pendek, gimana? Bapak Panjang sehat di sana. Ah, apa? Bener. Alhamdulillah. Lah, nama orang sono lihat aja, denger aja tuh. Bang Baut. Bang Baut yang nyunatin Bang Baut kemarin ya. Waduh. Lah bayangin nama Daud. Kagak sekalian paku payung. Tuh lagi nyapa-nyapa lagi diomongin. Lah namanya lu, nama saudara lu, nama tetangga lu, nama uak lu. Lah itu lah pahit amat didengarnya. Itu kan Mbak, itu Gentol, nama. Niot, Iya. Tapi murah kan? Abgalok, Karung, Baut. Baut. Lah ilah apalagi bar kaki meja. Ya. Aduh. Sehat ya, sehat. Aduh, ya. Salam sama buat nama yang bagus ya, Bang Bagol di sono. Bagus, bagus. Salam juga buat Empot Tipis. Maknya dong. Maknya dong. Itu mah emak. Kok tipis kan? Itu emak. Tipis. Emaknya kok tipis? Tipis. Hah, itu laki-laki gimana tanyain apa baik? Emaknya dia, emaknya sabar. Sabar, emaknya Emaknya tipis. sabar. Iya. Namanya? Tipis. Udah ganti, udah ganti. Itu bukan tipis lagi kan udah genting. Enggak, itu emaknya sabar. Iya. Ya. Tipis namanya. Kakak. Lanjut. Lanjut nih. Oke, lanjut. Ini dari Sultan Ibrahim. Sultan Ibrahim. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Sehat terus, Mbak. Iya, terima Saya kasih. juga dan rekan-rekan Bapak Haji Mandra. Iya. Terima kasih. Sama-sama. Oke, lanjut dari Aca Kamera. Aca. Aca Kamera. Aca kamera. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Mana Sehat orangnya? selalu. Iya. Kami perwakilan dari Ajang Ijik Fotografi Bekasi. Oh. Semoga- Perwakilan Ajang Ijik. Iya. Emang tukang ayang-ayangan. Semoga DPR sukses selalu. Amin. Terima kasih. Ya, makanya dia emang nggak punya bini itu. Ya, asal baru duduk semenit pindah. Semenit pindah, ajak hiji. Orang patah bisulan. Ya. Oke, ini lanjut dari Priyonggo Dwi Punarko. Apaan? Priyonggo Dwi Punarko. Ya lu aja nih. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Oh, dia ngasih saran nih. Iya. Sekedar saran aja. Iya. Lebih baik syutingnya di bawah pohon rambutan DPR. Lebih jelas gambarnya dan lebih natural. Salam dari Jan. BBM. Lah jangan ngomong, lah tadi kapan kita udah berapa kali pindah. Asal baru mau gelar hujan pindah, asal baru mau gelar ngrebek. Lah Bukannya nggak mau abangku, masku. Kita tadi udah persiapan di bawah pohon rambutan karena cuaca tidak mendukung. Terjadilah Kita pindah. hujan, makanya pindah lagi. Makanya tadi kita udah bileng. Ah, tadi kan pertama kita buka juga kita udah bileng ya. Udah ngemeng-ngemeng. Iya. Itu udah ngomong-ngemeng. Udah ngemeng-ngemeng kita. Iya. Lanjut. Lanjut Neng. Oke, lanjut. Ini dari Rivo Dharma Saputra. Ripo. Ripo Dharma Rivo Dharma Saputra. Saputra. Ripo Dharma Saputra. Pondok Kelapa hadir, Bang. Oh, orang Kelapa. Pondok Kelapa ini mah. Iya, Kelapa. Oke, lanjut lagi nih. Ya, Dari Bang Heri. Ya. Bang Heri. Bang Heri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, Bang Mutar, maafin saya nggak ikut ke DPR dari Tadi udah. Oh, udah. Udah, Udah, udah. semua Udah. kayaknya deh. Udah Heri. Udah tadi udah. Oh, sapi. Udah. Tukang sapi udah, Neng. Iya. Ya. Lanjut. Ini Dari kapan? Dari tadi. Dari Raldi Kurnia 2107. 2107. Apa namanya? Andi Kurnia. Raldi Kurnia Raldi. 2107. Ya. Bang Mandra sehat selalu ya. Ya. Salam dari saya dari Cikini nih Bang. Oh, Cikini. Ini. Baru nih Cikani, Cikini. Ya. Kayaknya Cikini baru dengar kita. Apaan baru ngomong tadi? Cikani. Lanjut dari Julkipi Ahmad. Ya, Udah belum? belum. Belum. Ah, Lobang Buaya hadir, Mbak. Oh, lubang Oh, buaya. orang lubang buaya. Salam semua buat yang di sono ya. Iya, Ya, terima kasih. Robinong nih, Robinong. Sehat-sehat terus, Mbak. Ya, terima kasih. Ya, nih dari Heri. Udah. Udah. Gua udah Heri udah tuh. Kamu Udah. sampai lagi baik nih. Ya. Nyerah kayaknya, nyerah. Surabaya hadir, Bang. Nah, Nah, Surabaya nih. Heri, ayo mau apa belum mau ngomong kambing baik. Heri. Iya. Ya, terusin terusin. Surabaya hadir, Bang. Ya. Salam selalu, sehat selalu. Ah. Salam sehat selalu. Terima kasih. Udah. Ya. Oke, lo. Ini siapa? Siapa? Hah? Lo. Apa nama gua? Lo? Lo. Nggak punya adab ya? Masa ngomong begitu gak punya adab? Ada bukan di situ naruhnya. Deh, saya akan bacakan. Iya. Ini dari Ajat Resen. Yo. Apaan? Ajat Resen. Ini banyak banget ini. Resen. Ya. Assalamualaikum, Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Pondok Ranggon, Bapak Haji. Orang Pondok Ranggon. Ya. Mantap nih. Ajab Seru komen. Ajab Resen. Ajat Resen. Anderson. Ya. Ini ada lagi. Perjuangan senyum. Perjuang senyum. Pejuang senyum. Ya, pejuang senyum. Namanya. Ya. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Saya Fahrul Roji. Oh, Pak Roji. Lah. Itu. Jelek itu mah. Ini dari Tambun Selatan hadir. Tambun. Orang Tambun. Di sini sambil ngopi, Bang Sabar, Bang Haji Mastur dan kawan-kawan. Semoga diberikan kesehatan dan sukses selalu. Amin. Oh, iya. Makasih, makasih. Makasih. Tuh. Ada lagi dari YF 46 Channel. YF 46 Channel. 46 Channel. Menteng dalam Jakarta Selatan hadir, Bang. Orang Menteng, Jakarta Selatan. Ya. Halo orang Menteng. Halo, orang Menteng. Apa Ada kabar? lagi nih. Ya. Andi Jo. Andi Jo. Andi Jo. Ya. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu, panjang umur, berkah segalanya. Amin. Salam dari Aye Betawi Kebon Jeruk. Iya. Iya. Kebon jeruk nih. Iya, Bon mantap. jeruk nih ya. Oh, ini dari Asep Saipudin. Ya. Asep Saipudin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Bekasi baru hadir nih. Bekasi baru. Ya. Bekasi baru. Bekasi baru hadir. Bekasi baru hadir nih. Iya. DPR mantep. Oke, terima Ya, kasih. terima kasih. Pokoknya obrolan orang Betawi. Ya. Acara juga khusus khas Betawi. Iya. Ya, makasih. Makasih. Ini ada lagi Nah. Iya. dari Auristela Bening. Apaan? Apaan? Auris. Auristela Bening. Auris Auris Stella Stella Bening. Bening. Ya. Salam Bang Haji dari Jawa Tengah. Wah, Jawa Tengah. Ya, ya. Semoga sukses selalu. Terima kasih yang ada di Jawa Tengah. Ya. Mantap. Lanjut Bang Boyo. Bang Boyo. Dilanjut dari Dedi Damhudi. Gue, Dedi Dedi Damhudi. Damhudi. Dedi Damhudi. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Salam kenal dari Dedi Damhudi, orang Ciputat. Orang Ciputat. Iya. Iya. Kata dia semoga keluarga Bapak Haji Mandra sehat selalu. Amin. Terima kasih. Dilanjut dari Aprizal Ilham. Aprizal Ilham. Ilham. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Kata dia marilah ngopi di warung Alpan. Banyak bener nih kopi di warung sampai kagak habis-habis katanya. Nah, iya orang punya dagangan. Nah, dagangan orang belanja, kalau habis belanja lagi dia. Iya. Dari Riandi Real. Siapa? Riandi Real. Riandi Real. Ya, kata dia Priok hadir Bapak. Oke, orang Priok. Yo, Tanjung Priok. Terima kasih. Dilanjut dari Alan Boril. Alan Boril. Iya, Dia nanyain nih, Pak, Ya, kapan rilis film Mumen Bang Haji? Gitu. Bar. Nah, yang begitu-begitu bagi sabar. Ya. Rilis film Saya tidak bosan-bosan memberitahukan rilis film Mumun bulan September, tepatnya insya Allah tanggal 1 September. Pokoknya hadir di bioskop kesayangan Anda seluruh Indonesia. Terima Jangan lupa kasih. tonton. Ya nggak? Jangan lupa tonton. Iya. Lu ngapa sih? Ya. Makasih. Dah. Ini lanjut. Lanjut. Ya. Dari Abijar Wahyu. Abijar Wahyu. Iya. Mbak, biar sehat selalu. Salam ama ayah Mukhtar. Iya. Itu bener tuh dia. Salam. Ah, itu dibilang ayah Mukhtar. Enggak Ini apa salah enggak. tulis dia. Jangan dia mah bener itu. Salam biar sehat. Alhamdulillah. Iya tadi gua udah apa dibacain. Oh, tadi udah. Ini lemes banget. Lanjut. Ini lanjut dari Saban Ilham. Sabar. Sabam. Sabam Ilham. Saban Ilham. Sabam Ilham. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buat Kong Mukhtar sama Bang Sabar yang paling handsome. Wah, Kenapa jadi Indonesia bareng dia sih gitu? Enggak, pertanyaannya gini, yang bilang ganteng itu kok laki gitu loh. Ini Saban cucu saya. Oh. Berarti gua dulu bekas main sama cucunya. Cerita. Lu sih kelihatannya laki mau laki kayak apa kek? Iya, lanjut. Lanjut Katia. Kakak Tia. Iya. Oke, silakan Bang Sabar. Ketemu lagi. Oh iya, ini dari saya ya, akan saya bacakan. Mungkin masih ada waktu. Ya. Ini dari media kedua 9 Entertainment. Ah. Media Kedua 9 Entertainment. kedua media. Ini dibalik-balik. Media kedua entertainment. Nah, Ya. dia cuma nyapa doang nih. Malam Bapak Mandra. Ya, malam. Nah, ya Udah ada. segitu doang? Iya, ada lagi dari Alia Lia. Alia Lia. Salam Bang Haji Mandra dari Yogyakarta. Weh, Jogja. Yogyakarta. Oh, Ya, salam juga. Nih dia berarti udah tahu infonya. Ditunggu pocong mumun di bioskop ya. Iya. Amin, terima kasih. Iya, iya. Sehat selalu buat Bang Haji sekeluarga. Amin. Sama-sama. Iya. Wah, ini temennya Bang Haji Mukhtar juga ini masih nyapa. Bang Atet Jakaria. Ya. Nyambung monitor nih di mobil. Waduh. Bandung OTW Tapos. Jangan sudah ya acaranya, jangan sudah dulu ya acaranya sebelum kita nyampe katanya. Berapa nyampenya? Lah kalau dia kagak mogok. Buset, main mogok. Lah kalau mogok kita beduk subuh lagi. Ayo silakan pada ngomong. Biar selamat tuh aja, Tet, biar Ya, selamat. oh dari Bandung. Lah, cuma Cuman jangan kalau kita nggak pakai nungguin dah. Lah iya lah, Ya. lah jadi nyeksa. Yang penting aja Tet selamat. Mana macet. Mana macet. Iya, ini semuanya. Udah gitu pakai kempes ban lagi. Ya itu nggak Iya, dia lagi dongkrak, kita lagi ayo be, lagi nungguin dia ngoceh. Ada lagi? Iya. Dari Nopan Setiawan. Nopan Setiawan. Halo Bang Mandra. Halo. Kangen banget ini kita Bang. Lah, iya. Iya, kangen banget ini kita Bang sama film Mumun. Oh, Mau nonton di bioskop nih Bang Mandra. iya. Kalau Mumun di bioskop salam dari Opan Pondok Ranggon. Oh, orang Pondok Ranggon. Iya. Ya udah tungguin aja. Iya. Ada lagi? Iya. Dari adik saya. Engkong Wargi. Adiknya dia. Iya. Assalamualaikum Bang Haji Mandra. Waalaikumsalam, adek. Dari karyawan klinik Cahaya Medika Pulau Dadap. Waduh, iya. Saya yang lagi gawe malam semoga sehat selalu. Iya. Oh, dipakai nama Engkong Wargi nih. Iya. Engkong Wargi nih. Ada lagi? Iya. Ya, Dari Ilham Mausar. Ilham Mausar. Iya. Babe Mandra. Iya. Iya. Kali-kali dong ngadain live-nya tengah malam jam 1-an gitu kalau bisa. Lah, Kayaknya seru tuh. Lah kuntilanak kan udah angop. Maksudnya malam minggu. Iya malam minggu, maksudnya pas malam minggu. Iya, insya Allah direncanakan. Udah habis kayaknya. Ya, ada lagi, tanggung dari Ripi Saputra. Ya. Ripi Saputra. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar Bang Haji Mandra? Baik. Sehat selalu ya. Iya. Salam semuanya para host yang ganteng-ganteng. Salam dari Riau. Oh, ya, Riau lagi. Dari Riau. Terima kasih Riau. Kayaknya ya dari Riau ini mungkin penutup kita malam hari ini. Ya. Pokoknya terima kasih buat saudara-saudaraku yang ada di mana aja atas atensinya dan mau bergabung di YouTube Baba Mandra. Tapi jangan lupa, saya ingatin lagi, setiap hari Minggu jam 8 malam ada konten tentang budaya di YouTube Baba Mandra. Iya. Kurang lebihnya itu aja. Silakan ditutup Baba Mandra. Terima kasih. Kurang lebihnya buat saudara-saudara kita yang ada di mana aja, yang udah nyimak, yang udah kirim atensinya. Ya, andai kata ada beberapa kata-kata, ada beberapa pengirim yang mungkin belum sempat kebaca, saya minta maaf mungkin karena waktu yang sudah kita tentukan dengan jam dan hari ini kita selesaikan. Apabila ada kata-kata yang kurang berkenan, ada yang kesinggung atau kesentuh, kalaupun andai kata ada beberapa kata-kata yang kurang pas, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hey, hey, ha, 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 hey. Hey, apa? Kita tarik bersama. Abang empok encang encing enyak babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Oke. Di like, di komen, di share. Oh, dipencet loncengnya ampe meletet. Iya. Habis malam jangan lemah, jangan lupa. Oh iya, acara DPR saling menyapa. Iya, humor penuh canda penuh tawa. Oh, atensi dikirim pasti dibaca. Dibacain lagi komentarnya Bang Sabar. Masih di acara di DPR menyapa. Live tiap Kamis malam jam 21 waktu Indonesia. Balik lagi, Bang. Abang empok encang encing enyak babe. Oh iya, ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Oh, di like, di komen, di share. Iya, dipencet loncengnya ampe meletet. Ya, pe meletet. Ya, pe meletet.